exam from grade 11 unit 3 kinematics ከ2002 2004 2011 እና 2012 የሶስት አመታት ከካይኔማቲክስ ወይ ደግሞ ከቻፕተር 3 የወጡትን ጥያቄዎች ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። እነዚህ ጥያቄዎችን በመስራት ራሳችሁን ቴስት እንድታደርጉ ፈልጋለሁ። ቻፕተር 1 እና ቻፕተር 2 ከዚህ በፊት ሰርቻለሁ ከ11ኛ ማለት ነው። የ12ኛ ክፍልም ከ1 እስከ 5 ያሉትን ቻፕተሮች በእነዚሁ አመታት ማለት ነው ሰርቻለሁ። እነዚህን ጥያቄዎች በመስራት ራሳችሁን በዚህ መልኩ እንድታዘጋጁ ፈልጋለሁ። ስለዚህ ከካይኔማቲክስ በየአመቱ በዛ ያለ ጥያቄ ይወጣል። ካይኔማቲክስ ማለት በራሱ ምንድነው? ካይኔማቲክስ ማለት it is a branch of physics that study about motion without its cause ማለት ነው። ስለ ሞሽኑን ኮዝ ያደረገው ስለ ኮዙ የማይጨነቅ ግን ስለ ሞሽኑ ብቻ የሚያጠና የፊዚክስ ፊልድ ነው ይሄ ካይኔማቲክስ ማለት። ለምሳሌ ይሄ ከኢኩዌሽን ኦፍ ሞሽን ጋር ዳይሬክትሊ ሪሌት የሚያደርግ ነው። ለምሳሌ acceleration of the car, acceleration of an object, the speed of the object, the distance covered by the object, the velocity of the object ያንን velocity ኮዝ ያደረገ አያነሳም። ያንን አክሰለሬሽን ኮዝ ያደረገ ስለዛ አያነሳም ማለት ነው። ስለዛ የሚያጠና ስለ ኮዙ የሚያጠና ዳይናሚክስ ነው። ካይኔማቲክስ ስለ ሞሽኑ ነው የሚያጠናው ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ስር ያሉትን ጥያቄዎች ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁት ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ እንደ ኮሜንታችሁንም ጻፉልኝ። ኮሜንታችሁ አስፈላጊ ስለሆነ ማለት ነው። የመጀመሪያው ጥያቄ ይሄ ከ2013 ነው የመጣው ይሄ ጥያቄ in an experiment to measure the velocity of a ball rolling along x-axis a student recorded the distance traveled and the time taken by the ball distance and the time ነው ተማሪው ሪከርድ ያደረገው ማለት ነው። which of the following data represents constant velocity of the ball እዚህ ጋር ቬሎሲቲዎች አሉ። እነዚህ ቬሎሲቲዎች ሳይሆኑ ዲስፕሌስመንት ዲስታንስ እና ዲስታንስ አሎንግ ኤክስ አክሲስ እና ታይም ተሰጥቶናል። ዲስፕሌስመንት ኦቨር ታይም ብለን የምንፈልገው ቬሎሲቲ ነው። ለምሳሌ የኤን ኤ ላይ ያለውን 0 3 5 6 7 9 ብሎ ነው ኤክስ ማለት ነው። ስለዚህ ታይም 0 1 2 3 ይሆናል። ስለዚህ ምን ብለን ነው የምንፈልገው? ቬሎሲቲ is equals to displacement x over time ብለን እንፈልጋለን። ለምሳሌ change in displacement over change in time ማለት ነው። change in displacement over change in time is equals to velocity. change in displacement ስንል የኤክስን ብንወድ 9 minus 3 ብንል የመጀመሪያው እንደዛ መምረጥ እንችላለን። የፈለግነውን ቫሉ መውሰድ እንችላለን። 9 minus 3 over 5 minus 1 9 minus 3 ማለት ስንት ነው? 6 over 5 minus 1 4 ነው። ይሄ 2 over 3 ይሆናል። ሌላ እንደዛው ሌላ ቁጥር ወስጄ ሲሰራው 6 እና 3 ቢወልድ 6 minus 3 በዛ 3 ያለው ታይም ደግሞ 3 minus 1 ይሆናል። ይሄ ስንት ይሆናል ማለት ነው? 3 over 2 ይሆናል። እዚህ ጋር 3 over 2 መጥቷል። አሁን ኮንስታንት ይመስላል ማለት ነው። 0 እና 3 ደግሞ ልውሰድ። 0 እና 3 minus 0 over 1 minus 0 ይሄ ምን ይሆናል? 3 ይሆናል ማለት ነው። እዚህ ጋር ኮንስታንት አይነት ነገር መጥቷል። ግን እዚህ ጋር የመጀመሪያው አካባቢ ኮንስታንት አይደለም። ስለዚህ ኤ መልስ ሊሆን አይችልም ማለት ነው። በዚሁ መሰረት ሰርተን ሁሉንም ምርጫዎች በዚህ መሰረት change in displacement over change in time ብለን ስንሰራው ኮንስታንት የሆነውን ነው የምንመርጠው። ወደ ዲ ስንመጣ የፈለግነውን ቁጥር ወስደን change in displacement over change in time ብለን ስንፈልግ
ኮንስታንት ቬሎሲቲ ነው የምናገኘው የትኛውም ፖይንት ላይ። ለምሳሌ 10 minus 2 ስንት ነው? 8 5 minus 1 ስንት ነው? 4 8 over 2 8 over 4 ሁለት ይሆናል ማለት ነው። አራትንና ሁለትን ደግሞ ስንወስድ 4 minus 2 over 2 minus 1 4 minus 2 ማለት 2 ነው። 2 minus 1 1 ነው። 2 over 1 2 ይሆናል አሁንም ማለት ነው። የፈለግነውን ፖይንት ወስደን ብንሰራ ሁለት ነው የሚሆነው ማለት ነው። so this is ኮንስታንት ቬሎሲቲ ነው። ዲ ላይ ያለው ዳታ የተማሪው ዳታ ኮንስታንት ቬሎሲቲ የሚያመላክት ቫሉ ነው ሪከርድ ሆነው ማለት ነው። so D is the correct answer. D is the correct answer. Next, question number 2. While going to a school, a student travel 3 km east and then 4 km north in 2 hours. The magnitude of students' average velocity and average speed are respectively. እዚህ ጋር average velocity እና average speed መለየት መቻል አለብን። ኢንስታንታኒየስ ቬሎሲቲ እና ኢንስታንታኒየስ ስፒድ። አቨሬጅ ቬሎሲቲ ማለት the velocity of an object at certain interval of time የሆነ ኢንተርቫል ረዘም ያለ በኢንተርቫል ውስጥ ያለው ቬሎሲቲ ነው። ለምሳሌ አንድ መኪና ከዚህ ተነስቶ የሆነ 100 ኪሎ ሜትር ቢሄድ የመኪናው አቨሬጅ ቬሎሲቲን ስንፈልግ የተወሰነ ቫሉን ደምረን ለሆነ ቫሉ አካፍለን ነው የምናገኘው። ያ በሆነ ሰፋ ያለ ታይም ኢንተርቫል ማለት ነው። ኢንስታንታኒየስ ቬሎሲቲ ግን the velocity of an object at a specific value ለምሳሌ at 2 hour specific time what is the velocity of that object at 3 hour at 4 hour ስንል ምንድነው specific time ላይ ያ ቬሎሲቲ ስንት ነው that is instantaneous velocity። ስለዚህ ወደዚህ ስንመለስ ወደዚህ ጥያቄ ስንመለስ towards east 3 ኪሎሜትር ሄዷል። towards north 4 ኪሎሜትር ሄዷል። ሁለቱንም ይሄ ኪሎሜትር ነው ይሄም ሁለቱንም ከቨር ያደረገው 2 hour ነው ያስፈልገው ማለት ነው። so what is average velocity and average displacement? average velocity ለመፈለግ ምን ማድረግ አለብኝ? total displacement over total time simply time ማለት አስፈላጊ ነው። እዚህ ጋር time እዚህ ጋር ዲስፕሌስመንት የት አለ? ዲስፕሌስመንት አለን እዚህ ጋር። ዲስፕሌስመንት is the shortest path that is drawn from initial point to final point። ይሄ point A initial point ከሆነ point B final point ከሆነ the line that drawn from this to this is displacement። ስለዚህ ይሄን ዲስፕሌስመንትን ለመፈለግ ምን ማድረግ አለብኝ? ፓይታጎራስ ቴረም መጠቀም መቻል አለብኝ ማለት ነው። ፓይታጎራስ ቴረም ነው የምጠቀመው። so s square is equals to 3 square plus 4 square ይሄንን ስኩዌር አድርጌ አንድ ራዲካል ሳደርገው s ስንት ሆነ? s is 5 ኪሎ ሜትር ይሆናል ማለት ነው። 5 ኪሎ ሜትር is displacement 5 ኪሎ ሜትር is displacement። ስለዚህ እዚህ ጋር ምን አደርጋለሁ? ዲስፕሌስመንቱን ካገኘው በኋላ average velocity is equals to 5 over total time 2 that is 2.5 kilometer per hour ይሆናል ማለት ነው። 2.5 average velocity 2.5 መጣ። ወደ average ስፒዱ ሲመጣ average speed is equals to total distance over total time። total distance ማለት ሰውየው ከቨር ያደረገው ቶታል ፓዝ ነው። 3 ኪሎ ሜትር ወደ ኢስት ሄደ
4 ኪሎ ሜትር ወደ ኖርዝ ዞረ እንደገና ወደ ፈለገበት ብንቀሳቀስ ያንን እሱ የሄደውን እሱ ከቨር ያደረገውን ዲስታንሶች አንድ ላይ ደምሬ ዲስታንሱን ብዬ ወስዳለሁ። ስለዚህ 7 እና 3 እና 4 7 ይመጣል ታይም 2 hour ነው። this is 3.5 ነው አቨሬጅ ስፒዱ ማለት ነው። ስለዚህ 2.5 እና 3.5 ነው መልስ ሊሆኑ የሚችሉት ማለት ነው። ካለ 2.5 and 3.5 አቨሬጅ ቬሎሲቲ መቅደም አለበት respectively ስለሚል ማለት ነው። respectively what is average velocity and average speed respectively ይላል። average velocity 2.5 ነው ያመጣ ነው። average speed 3.5 ነው። ስለዚህ this is B is the answer B C ላይ ያለው ቀያይሮት ነው ያመጣው ማለት ነው። ቀያይሮት ነው ያመጣው። next question number 3 a projectile is fired at 60 degrees with the horizontal as the highest point of its path the vertical component of its velocity is 0 what is the magnitude of its acceleration at this point ይሄ በጣም አሻሚ የሆነ ጥያቄ ነው። this is ከዚህ ጋር የሆነ ኳስ ፕሮጀክት ሆነ እንበል just like this the path of the projection this is trajectory እዚህ ጋር ስደርስ ማክሲማም ሃይቱ ቢሆን h max ቢሆን እዚህ ጋር ስደርስ v final ምን ይሆናል? always it is 0 the final velocity of the projected body at the highest point is equal to 0 ሆኖ ነው ፋይናሉ ወደ ታች የሚመለሰው ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር ፕሮጀክትድ የሆነው ኦብጀክት ቬሎሲቲው ሁለት ኮምፖነንት አለው። አንደኛው ቬሎሲቲ along x ሁለተኛው ቬሎሲቲ along y axis የምንለው ቬሎሲቲ along y axis አለው። ኢኒሻል ቬሎሲቲ along x ፕሮጀክታይል ሞሽን ላይ ፕሮጀክታይል at horizontal projection አለ፣ vertical projection አለ፣ inclined projection አለ። እዚህ ጋር ያለው inclined projection ነው። at 60 ዲግሪ ነው ፕሮጀክት ሆነ ማለት ነው። in this projectile motion horizontal component of velocity is constant ነው። velocity along x component is constant across throughout the motion of an object አይቀየርም። እዚህ ጋር 10 ከሆነ along x axis ኦብጀክቱ እስከሚወርቅ ድረስ velocity along x axis 10 meter per second ነው የሚሆነው። velocity along x component is never changed። ወደ y component ስንመጣ ግን velocity ይቀያየራል due to gravity። ግን along y axis gravity that is acceleration along y component is never changed because the object is accelerated within 9.8 that is acceleration due to gravity throughout its motion. Along x-axis velocity is constant, acceleration is 0. Along y-axis acceleration is constant but velocity is changed. ስለዚህ እዚህ ጋር at maximum height የሚሆን እዚህ ጋር የሚሆን የትኛውን ፖይንት ላይ the acceleration of an object is 10 meter per second or 9.8 along x axis ቢሆን ግን acceleration 0 ይሆናል። along y axis ቢሆን ግን acceleration 10 ወይ ደግሞ 9.8 ነው የሚሆነው ማለት ነው። ስለዚህ ወደ መልሱ ስንመለስ the answer is 10 meter per second square ምክንያቱም what is the magnitude of its acceleration at that point along y axis ማለት ነው። so the answer is C. Question number 4 a car accelerates steadily from 10 meter per second to 30 meter per second in a distance d. A car accelerates steadily from 0 to 30 meter per second in a distance d and a time t. Another car takes a time 3t to accelerate steadily from stationary to the same final velocity.
what distance does the second car cover during the new acceleration ይላል። ሁለተኛው the distance covered by the second car ነው የተጠየቅነው ማለት ነው። the distance covered by the first car is d. ስለዚህ initial velocity of the first car 0, final velocity 30, distance covered by the first car is d, and the time is t. በሁለተኛው መኪና ግን ዲስታንስ ታይሙ ብቻ ይሄ ታይም 1 ቢሆን ታይም 2 ስንት ሆነ ማለት ነው? 3t ነው ማለት ነው። 3t ስለሆነ ዲስታንሱ ስንት ነው? ስፒዱ ተመሳሳይ ነው ከሆነ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን ጥያቄ ሲሰራው የመጀመሪያው s is equals to v final plus v initial over 2 times time ለመጀመሪያ መኪና ማለት ነው። ዲስታንሱ d ነው። d ብዬ በወስድ እዚህ ጋር d is equals to initial velocity 0 ነው። ፋይናሉ 30 over 2 times 30 over 2 ማለት 15 ነው። 15 times t 15t ይሆናል። ለሁለተኛው d2 ብዬ በወስድ d2 is equals to v plus u over 2 times time ለሱም ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ምን ይሆናል? d2 is equals to 30 over 2 times 3t ነው ማለት ነው። ይሄ ስንት ይሆናል? 90 over 2 ማለት 45t ይሆናል። እዚህ ጋር 15t ነው፣ ይሄ 45t ነው። d is equals to 15t ሲምፕሊ ሊጻፈው ኢኩዌሽኖቹ ማለት ነው። ኢኩዌሽኖቹ d is equals to 15t, d2 is equals to 45t ይሆናል። ዲቫይድ ኢኩዌሽን 1 by ኢኩዌሽን 2 ይሄኛውን ኢኩዌሽን ለሁለተኛው ኢኩዌሽን ሳካፍለው ማለት ነው d over d2 is equals to 15t over 45t t is cancelled by t by 15 1 by 15 4 1 over 3 ይሆናል። ስለዚህ d over d2 is equals to 1 over 3 d2 is equals to 3d. ሁለተኛው መኪና በ3t ከቨር ያደረገው ዲስታንስ 3d ነው የሚሆነው ማለት ነው። so the answer is The answer is 3D. Next. Question number 5. A wheel starts from rest and rotates with constant angular acceleration to reach an angular speed of 12 rad per second in 3 seconds. What is the magnitude of the angular acceleration of the wheel in rad per second square and the angle in radians through which it rotates in this time interval respectively? ይላል። ይሄ አንጉላር ሞሽን ነው። ስለ አንጉላር ሞሽን ነው የሚያነሳው ማለት ነው። ጊቨኑ a wheel starts from rest ከረስት ነው ዊሉ የተነሳው and rotates with constant angular acceleration of 12 rad per second. ከረስት ነው የተነሳ። ስታርት ፍሮም ረስት ማለት ኢኒሻል አንጉላር ቬሎሲቲው 0 ነው። ፋይናል አንጉላር ቬሎሲቲው 12 ኢን 3 ሰከንድ ነው ማለት ነው። ዋት ኢዝ ዘ ማግኒቱድ ኦፍ ዲስ አንጉላር አክሰለሬሽን ነው የተጠየቅነው። ይሄንን ጥያቄ ስንሰራው አንጉላር አክሰለሬሽን ኢኳልስ ቱ
change in angular velocity over change in time ስለዚህ ይሄ ማለት final angular velocity minus initial angular velocity over time so final angular velocity is 12 minus 0 start from rest ስለሚል ማለት ነው over 3 is equals to 4 rad per second square this is angular acceleration ሁለተኛው angular displacement is equals to final theta that is angular displacement angular displacement is equals to final angular velocity plus initial angular velocity times time over 2 ይሄ ማለት 12 plus initial 0 ነው over 2 time 3 ይሄ ስንት ይሆናል 6 times 3 by 2 ይሄ 12 over 2 ማለት ነው 6 ነው 6 times 3 that is 18 so 4 and 18 is the answer 4 and 18 is the answer 4 and 18 A is the answer next question number 6 a driver of an automobile traveling at constant speed of 20 meters per second suddenly applies a brake and the automobile comes to rest in 2 seconds after skidding for a certain distance what is the length of the skid distance ማለት ምን ማለት ነው መኪናው ላይ ብሬክ አፕላይ ሲደረግበት የሆነ ተንሸራቶ ነው የሚቆመው ያቺ ስኪድ ማለት መንሸራተት ማለት ነው ያቺ ተንሸራቶ የቆመውን ዲስታንስ ነው እዚህ ጋር የተጠየቅነው ማለት ነው ተንሸራቶ የቆመውን ዲስታንስ ነው so traveling at constant speed of 20 meters per second suddenly applies final brake apply አድርጎበታል brake apply አደረገ ማለት it comes to rest ይላል come to rest ማለት ምን ማለት ነው ፋይናል ቬሎሲቲው 0 ሆነ ማለት ነው ስለዚህ initial velocity is equals to 20 final velocity is equals to 0 time 2 then distance the skid distance s is equals to v final plus v initial over 2 times time s is equals to v final plus v initial over 2 times time v final 0 v initial 12 over 2 times time 2 this is 6 times 2 this is 18 የሚል ካለ እናያለን ማለት ነው the skid distance 20 oh sorry the angle that is 20 12 አይደለም እዚህ ጋር ያለው 20 ነው initial speed ማለት ነው initial speed 20 ስለሆነ በ20 እንጠቀም s is equals to 20 plus 0 over 2 times 2 20 over 2 means 10 times 2 20 meters this is the skid distance የተንሸራተተው ርቀት ማለት ነው that is 20 the answer is 20 c ሰባተኛ ጥያቄ ትንሽ challenging ነው which one of the following is correct about the motion in the velocity time graph below ግራፉ አለ ግራፉ ይሄን ይመስላል velocity time graph ነው ግራፉ ስለዚህ የዚህ ግራፍ ፕሮፐርቲ ነው እዚህ ጋር ማስቀመጥ የተሞከረው ቾይዙ ላይ ማለት ነው ቾይዝ between c and d the motion with constant acceleration ነው ይላል between point c and d ማለት ይሄኛው ፖይንት እና ይሄኛው ፖይንት ማለት ሆሪዞንታል ላይኑ ማለት ነው ሆሪዞንታል ላይኑ የሚያመላክተው ይላል a constant acceleration መሆኑን ነው የሚያመላክተው ይሄ
እዚህ ጋር ግራፉ ላይ ያለው v along y axis የተጻፈው velocity ነው along x axis time ነው ስለዚህ ይሄ c እና d የሚያመላክተው velocity constant መሆኑን ነው እንጂ acceleration constant መሆኑን አይደለም የሚያመላክተው velocity constant መሆኑን ነው የሚያሳየን ማለት ነው b ላይ ያለው ለጊዜው እንተውና ወደ c እንሂድ between d and e the motion is with constant positive acceleration between d and e constant positive acceleration between d and e ይሄ acceleration ስንፈልግ acceleration እዚህ ጋር 12 minus 0 minus 12 ነው የሚሆነው ምክንያቱም acceleration is equal to change in velocity over change in time ስለሚሆን change in velocity ስንል final velocity ነው final velocity እዚህ ጋር 0 ነው የሚሆነው 0 minus 12 ኢኒሻሉ 12 ነው minus 12 over 12 minus 6 ይሆናል ኔጌቲቭ ነው የሚመጣው ፖዚቲቭ acceleration አይደለም ምክንያቱም ኦብጀክቱ ከ12 ቬሎሲቲ ወደ 0 ቬሎሲቲ መውረዱን ነው የሚያሳየን ማለት ነው ፋይናሊ ሄዶ ነው የቆመው ስለዚህ ፋይናል ቬሎሲቲ 0 ሲሆን አክሰለሬሽን ኔጌቲቭ ነው የሚሆነው ማለት ነው ሶ ሲ መልስ ሊሆን አይችልም ወደ ዲ ስንመጣ between b and c the acceleration is 4 meter per second square between b and c በb እና በc መካከል ያለውን acceleration ስንፈልግ 12 minus 4 over 3 minus 2 12 minus 4 ማለት 8 ነው 3 minus 2 ማለት 1 ነው 8 meter per second square ነው የሚሆነው acceleration ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር acceleration is 4 meter per second square ስላለ d መልስ ሊሆን አይችልም መልስ የሚሆነው ማን ነው b ነው b እንዴት መልስ ይሆናል የሚለውን ግን ማየት መቻል አለብን ማለት ነው እዚህ ጋር ማየት አለብን ሶሪ ግራፉ it looks like this የዚህ አይነት ነገር ነው ግራፉ ማለት ነው ግራፉ የዚህ አይነት ነገር ስለሆነ እዚህ ጋር ዲስፕሌስመንትን ስንፈልግ ዲስፕሌይ እዚህ ጋር ቬሎሲቲ ነው along y axis along x axis ይሄ አለ ታይም ነው displacement is the area under velocity time graph በግራፉ ስር ያሉትን ኤሪያዎች እያንዳንዱን ኤሪያ ፈልገው ማግኘት ከቻል ምንን አግኝተናል ማለት ነው ዲስፕሌስመንቱን አግኝተናል ማለት ነው ይሄንን ኤሪያ እንፈልጋለን ለብቻው ኤሪያ 1 ሌላው እዚች ጋር ትንሽ ግራፉ ላይ ችግር ፈጥር ያለው መሰለኝ ሶሪ ግራፉ እንዲ መጣና ሶሪ ችግር አይደለም እንደዚህ አይነት ነገር ቢሆን ይሄንን ኤሪያ ፈልጓለሁ ኤሪያ 1 ዘን እዚች ጋር ሌላ ኤሪያ አለን ሌላ መልክ ይሄ አንድ ኤሪያ ነው ይሄ ሁለተኛው ኤሪያ ነው ይሄ ሶስተኛው ኤሪያ ነው እዚህ ጋር አራተኛ ኤሪያ አለን አምስተኛ ኤሪያ አለን ማለት ነው ኤሪያ 1 አሁን ለምሳሌ ይሄ ምንድነው ትራያንግል ነው ትራያንግል ስለሆነ ኤሪያ is equals to 1/2 times base times height ብዬ መፈለግ መቻል አለብኝ ማለት ነው ይሄኛው ኤሪያ 2 ግን ሬክታንግል ነው base times height ብዬ ፈልጋለሁ ኤሪያ 3 ትራያንግል ስለሆነ በትራያንግል ፎርሙላ ፈልጋለሁ ኤሪያ 4 ሬክታንግል ስለሆነ base times height ብዬ ፈልጋለሁ ኤሪያ 5
ትራያንግል ስለሆነ በትራያንግል መልክ ፈልጋለሁ ከዛ በኋላ አምስቱንም ኤሪያዎች ፈልጌ ከጨረስኩ በኋላ ዲስፕሌስመንት is equals to area 1 plus area 2 plus area 3 plus area 4 plus area 5 አምስቱንም ኤሪያዎች አንድ ላይ ደምሬ that is the displacement of an object the area under the graph is equal to displacement ስለዚህ በዚህ መልክ ይሄንን ስንሰራ ስንት ይመጣል ማለት ነው 84 ይመጣል total displacement ማለት ነው so the answer is B the answer is B question number 8 choose a correct statement about centripetal force and the centripetal acceleration so, A centripetal force of an object centripetal force is the force that keeps an object on the rotating orbit ለምሳሌ if an object rotates on this በዚህ ላይ ምንቀሳቀስ ከሆነ አንድ ኦብጀክት በዚህ ላይ ማለት ነው centripetal force is this is the center of the circle centripetal force is always directed toward the center centripetal force ነው always direct toward the center centripetal acceleration is also along the centripetal force the direction of centripetal force and the direction of centripetal acceleration are toward the center ወደ center ነው ማለት ነው የሁለቱ ስለዚህ A ላይ ምንድነው የሚለው centripetal force of an object moving in a circular path is perpendicular to the radius of the path along the radius ነው እንጂ perpendicular to the radius አይደለም B centripetal force on an object moving in a circular path tends to pull the object outward ሳይሆን inward ነው pull የሚያደርገው centripetal force C for an object moving in a circular path it is centripetal force and the centripetal acceleration are parallel and directed toward the center of the path this is the correct answer parallel ናቸው centripetal force እና acceleration ሁለቱም ዳይሬክት የሚያደርጉት ወደ ሴንተር ነው ማለት ነው ወደ ሴንተር ነው ዲስ ምንድነው የሚለው centripetal acceleration and the centripetal force have the same magnitude ይላል the same magnitude ላይኖራቸው this is probabilistic ነው so C is the answer 9 A ball rolls off the edge of the horizontal table, top 4 meter high. It strikes the floor at a point 5 meters horizontally away from the edge of the table. How long was the ball in the air in seconds? ይሄ horizontal projection ነው horizontal projection ቴብል አለ ከዚህ ቴብል ቦሉ ሲወድቅ የሆነ ዲስታንስ ከቨር አድርጎ ነው this is 5 ሜትር ነው ዲስታንስ ከቨር አድርጎ የወደቀው ማለት ነው ሃይቱ የዚህ ጠረጴዛ ሃይት ግን 4 ሜትር ይላል 4 ሜትር ነው ስለዚህ አሁን how long the ball strike the ground time ነው የተጠየቀው ማለት ነው የተጠየቅነው ታይም ነው ስለዚህ ምን እናደርጋለን h is equals to 1/2 gt square g is gravity plus initial velocity of the ball times time the ball starts from it dropped ነው የሆነው ከቴብሉ ማለት ነው ስለዚህ initial velocity 0 ነው initial velocity 0 no so this part will be 0 so h is equals to 1/2 gt square h ስንት ነው that is 4 1/2 times gravity let's say 10 times t square 10 የተጠቀምኩት ለምንድን ነው ኢንተራንስ ላይ most of the time ይሰጣል ራሱ 10 ነው የምሰጠው መጀመሪያ ፔጅ ላይ ግራቪቲን 10 እንድትጠቀሙ ይላል so ይሄን ሲምፕሊፋይ ስናደርግ 5
t square is equals to 4. 5t square is equals to 4. 5t square is equals to 4. T square is equals to 4 over 5. T is equals to square root of 4 over 5. This is 2 over square root of 5. 2 over square root of 5. 2 over square root of 5. The answer is D. 2 over square root of 5. The answer is D. The answer is D. Question number 10. The last question. The angular position of a swinging door is described by theta is equals to 5 plus 10t plus 2t square rad. What is the angular speed and the angular acceleration of the door at t is equals to 3 seconds ይላል። ይሄ ቴታ ነው የተሰጠን። አንጉላር ዲስፕሌስመንት 5t plus 10t plus 2t square ብሎ ሰጥቶናል። theta is equals to 5 plus 10t plus 2t square plus 10t plus 2t square ነው። ይሄ ዲስፕሌስመንት ነው። የተጠየቀ at is equals to 3 second አንጉላር ስፒድ እና አንጉላር አክሰለሬሽን ነው የተጠየቀው ማለት ነው። ስለዚህ አንጉላር ስፒድን ለመፈለግ ኦሜጋን ለመፈለግ ምን እናደርጋለን? ኦሜጋ is equals to the derivative of angular displacement d theta with respect to time. ያገኘነውን ኢኩዌሽን derivate in terms of time እናደርጋለን። ይሄንን ኢኩዌሽን derivate in terms of time ስናደርግ 5ን derivate ስናደርግ time is constant ስለሆነ 0 ይሆናል። 10ን derivate ስናደርግ ምን ይሆናል? 10ን derivate ስናደርግ ምን ይሆናል ማለት ነው? 10 ይሆናል። 10ን derivate ስናደርግ 10 plus 2t ስኩዌርን derivate ሳደርገው 4t ይሆናል ማለት ነው። የተጠየቁት at t is equals to 3 seconds ስለሆነ instead of t ማንን ሰብስቲቱት አደርጋለሁ? 3t 10 plus 4 times 3. This is equal to 22 rad ይሆናል። አንጉላር ቬሎሲቲ ማለት ነው። እዚህ ጋር አንጉላር ቬሎሲቲውን አግኝቻለሁ ኢኩዌሽኑ ማለት ነው። አንጉላር ዲስፕሌስመንቱን አጠፋሁት። አንጉላር ቬሎሲቲውን ደሪቬት ሳደርገው አንጉላር አክሰለሬሽን ነው የማገኘው ማለት ነው። አንጉላር ቬሎሲቲውን simply angular acceleration is equals to the derivative of angular velocity with respect to time. ይሄን ደሪቬት ሲያደርገው ስንት ይመጣል? 10 ኮንስታንት ስለሆነ 0 ይሆናል። 4 ይሆናል። ስለዚህ 18 and 4 is the correct answer. 18 and 4 is the correct answer. 22 and 4 18 and 4 ሳይሆን 22 and 4 sorry 22 and 4 is the correct answer. Okay, this is the last question. ለዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ይሄን ይመስላል። ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ እዚሁ ላይ እናበቃለን። በጣም አመሰግናለሁ።